ar y gair. Wel, mi oedd hi'n ddyrnod byd eang dros ryddi ddoe, a hanner cant o orymdeithiau wedi cynnal mewn gwledydd ar hyd a lled y byd i ddathlu'r achlysur. A un o'r rheini wedi cynnal yn Llundain. Wel, o edrych ar y cyfryngau prif lif, byddai rwy'n yn tyru bod dim byd o werth wedi digwydd o gwbl. Ac mi oedd rhaid edrych ar y cyfryngau amgen i gael golwg ar be yn union ddigwyddodd yn Llundain ddoe. Ond mi o'na ddegau ar ddegau o filoedd o bobl wedi gorymdeithio a'r niferoedd wedi syfrdanu'r heddlu, mae'n debyg, oedd yn gwbl gegrwff o weld maint y dorf. Be oedd yn taro dyn wrth edrych ar y lluniau ar y we oedd yr amrediad o oedrannau oedd yn cymryd rhan yn y brotest ddoe. Nid activists oedd yna ddoe fel da ni weld mewn llawer iawn o orymdeithiau cyfoes. Ond pobl gyffredin o bob oed wedi dod ynghyd i ddatgan bod nhw wedi cael llon bol ar y clo ac yn galw am agor cymdeithas i fyny. Mae'n debyg mae un elfen ychwanegodd at rym y brotest ddoe yn Llundain oedd y ffaith bod cymaint o bobl wedi cael ei brawychu gan yr mesur pwerau'r heddlu a gyflwynwyd gan gweinidog cyfiawnder Priti Patel. Y mesur yma yn gwahardd yr hawl i brotestio i bob pwrpas. Ymateb rhyfeddol wedi bod yn erbyn hyn, a'r llywodraeth erbyn hyn, diolch i'r drefn, wedi penderfynu oedi tan mis Mehefin cyn symud ymlaen hefo'r mesur. O ganlyniad i rybuddion difrifol iawn y byddai'r mesur yn mynd yn groes i'r ddeddf ar iawnderau dynol. Felly'n sicr mi oedd yr ymateb i hynna i gyd wedi chwarae rhan yn y brotest ddoe a maint y dorf a welwyd yna. Ond i rywun fatha fi sy'n genedlaetholwr Cymraeg, mae rhaid mi gyfaddo bod gweld y lluniau ddoe, gweld yr holl bobl yma yn gorymdeithio'n heddychlon dros ryddid yn Llundain, yn gwneud i mi fod ychydig bach yn falch a bod yn onest o hynny o hunaniaeth Brydeinig sydd gen i, bod yr gallu tapio mewn i'r hunaniaeth Brydeinig yna o bryd i gilydd yn gallu bod yn rhywbeth reit fendithiol a reit llesol o bryd i'w gilydd. Oherwydd o edrych ar Gymru ddoe, welwyd dim math o orymdaith, dim math o gydnabyddiaeth o'r diwrnod rhyngwladol dros ryddid o gwbl. Mae rhywun yn meddwl yn ôl am eiriau llenor Morgan Llwyd yn yr ail ganrif ar 15 a ddwedodd Cymru swrth, Cymru ddi-symud, Cymru ddi-feddwl wrth anobeithio am gyflwr i genedl i gymryd unrhyw fath o ddiddordeb yn y diwygiadau oedd yn digwydd ar y pryd ac rwy'n yn edrych ar ddoe ac efallan gallu gweld nad oes na gymaint a chymaint wedi newid yma o bosib ar hyd y canrifoedd. Mae o'n codi cwestiwn ynghylch annibyniaeth i Gymru ac mi rydw i'n gefnogol i'r syniad o annibyniaeth i Gymru. Ond y peth ola da ni isio ydy cael Cymru annibynnol sydd yn gaeedig ac sydd yn fewnblyg ac sydd ddim yn gallu bod yn agored i ddylanwadau a syniadau allanol pan fo angen hynny. Felly
Mae'r ffaith bod yr gorymdaith yma ddoe, degau ar ddegau o filoedd o bobl wedi dod ynghyd i godi llais ac i ddweud mae digon yw digon ar ôl blwyddyn. Mae o'n beth braf iawn bod ni'n gallu cael rhyw brociad bach fel hyn gan yn cymdogion yn Llundain, a bod hynny yn gallu'n perswadio ni o bosib i edrych o'r newydd ar y sefyllfa ac i ofyn i'n hunain, wel, a ddyla ni yng Nghymru hefyd efallai bod yn gofyn ychydig bach mwy o gwestiynau am y clo a'i holl effeithiau ar ôl blwyddyn gyfan erbyn hyn.